Jika meninggal hari Jumat, ya, apakah bisa mendapatkan janji Rasul sebagaimana yang tertulis dalam hadis? Nyoe Abon Kasih Sayang yang menjawab, ya, kepada Abon kami persilakan dengan segala hormat. Ya, terima kasih banyak kepada Abati Bireuen. Jadi, berdasarkan hadis, "Man mata yaumal jum'ah au lailaha amana min azabil qabri wa fitnatih." Soe nyang maté uroe Jumat ataupun malam Jumat, nyan aman daripada azab kubur dan fitnah kubur. Jadi, ureuëng nyang maté malam Jumat ataupun uroe Jumat, nyan ka aman, muphom bak lahé hadis. Tapi neukayét lé Imam Ghazali dalam Ihya Ulumuddin, dengan syarat beuseulamat iman. Nyan dengan syarat beuseulamat iman. Nyan nyang pertama. Kemudian yang kedua, khilaf lom, yaitu tentang pre-total azab kubur ataupun fitnah kubur. Meunyoe ureuëng biasa, kon para nabi, kon ureuëng maté syahid bak geupeudong agama Allah, nyoe khilaf, na nyang peugah geupeuringan tok azab kubur ataupun fitnah kubur. Karena meunyoe azab nyoe geuseupôt ataupun geuteumanyong, meunyoe fitnah geuteumanyong, geupeubrat teumanyong, nyan fitnah geukheun. 7 uroe 7 malam. Na nyang peugah memang pre-total, azab hana keunong, fitnah hana keunong. Maka dalam hal nyan tacok teuk keusimpulan, tanyoe nyang maté malam Jumat ataupun uroe Jumat, kemudian seulamat iman walaupun tanyoe pasék, walaupun geutanyoe dalam maksiat, tapi iktikeuet hanjeuet keu kafé. Nyan na peundapat nyang peugah pre-total azab kubu dan fitnah kubu, na nyang peugah geupeuringan. Nyang ittifaq, nyang hana geuteumanyong sama sekali, para nabi, para rasul, itulah ureuëng-ureuëng nyang maté syahid bak neupeudong agama Allah. Inan mantong, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyang kana jawaban umi dan ayah ureuëng syik lôn mamandum, yaitu nyang keulimong, peue na yaitu meunyoe maté malam Jumat atau uroe Jumat hana fitnah atau azab kubu. Ya, nah. Berarti Abon Kasih Sayang kana memberikan jawaban kepada geutanyoe.